Eminyeeto bagishabire okwongyera kuta amaani omu purogyekiti ezo ezirikugasha, barugye omu kwegirira eitima n'okuza omu mize emibi. I would decide to go this add value addition eh and then we mind about quality the way we we brand our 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 products branding packaging hmm and then mind about quality then we are good to go. We shall not fail to get market though it is still a problem. You can use it and you do even if it, it rains noteekwa kuhinga kuva omu kasheeshe okuhika okuhika January mpaka December because when you look at the growing population obu nazaarwa nyowe nkaba bakaba nibagira ngu Uganda eine milioni ikumi na zingahi z'abantu. Orukurira purojekiti ya Cleo Eco Farm and Skilling Centre yayongyera kushoboorora ahabwaki nibakora ebi byona. Negyezaho kureebeka ngu yayamba youth bakozesa ebintu ebiri omu environment yaabo ninga shi omu mwanya gwabo ebi bakurahuka kuhikirwaho batagiire kuza omu bintu birikubetaagisa esente nyingi. Ahakuba baatandika n'ekubetaagisa esente nyingi bataziine, bataine arikubakwata aha mukono, nikimanyisa ngu eki baaza kutandika nikiza kugira kita? Nikiza kurema. Aha mukoro ogu, bashabire abany'ishengyero okubahwera okuta amaani kureeba ngu ebicupuri by'ebihingwa n'omu matungo byarwanisibwa omu ihanga Uganda. Eby'okukozesa nka agrochemicals, emibazi y'ebihingwa n'amatungo. Hati market yoona eijwiremu ebintu bitakugira bita bitarikukora. Eminyeeto 147 omu mwanya ogu ebangwirwe omu myooga etari emwe n'emwe okuhinga n'okuriisa. Aba n'abokwongyera kwehangira emirimo kandi abagiine nibokukora kibesire value addition. Gashakwa Michael atwakiire.